Maiten mba'éichapa kombo'oipy reheve jaikuaápota sa'y ha yvakuéra. Koñe'ẽpoty reheve jaikuaápota sa'ykuéra. Con esta poesía aprenderemos los colores. Ñañepyrũta ko'ág̃a sa'ykuéra jaikuaa. Rojo ja'e pytã, azul katu hovy. Comenzaremos ahora los colores a aprender. Rojo decimos pytã, azul katu hovy. Amarillo sa'yju ha negro hũ. Gris ja'e hungy. Blanco monotĩ. Verde oscuro ja'e hovy'ũ. Verde limón katu sa'yky. Anaranjado ja'e pytaju. Rosado pytangy. Ja'e jey jaikuaa peve. Repetimos una y otra vez hasta aprender. Entonces, los colores son rojo, pytã, azul, hovy, amarillo, sa'yju, negro, hũ, gris, hungy, blanco, monotĩ, verde oscuro, hovy'ũ, verde limón, sa'yky, anaranjado, pytaju, rosado, pytangy. Esos son los colores. Los colores fuertes se denominan sa'y mbarete y los colores suaves se denominan sa'y kangy. Mbarete, fuerte, kangy, suave, débil. Ko'ág̃a jaikuaáma sa'ykuéra haikatúma jaipuru yvakuéra reheve. Ahora ya conocemos los colores y podemos utilizarlos con las frutas. Ápe jahecha reifu pytaju, guavirana'ã pytã, yvamirũ pytã ha hovy'ũ, parral katu pytãũ. Kota'ãngápe jahecha yvapo'õ, isa'y hovy'ũ ha pytaju, yvapurũ hũ, guavira sa'yju ha sa'yky, hapindó isa'y pytaju. Ápe jahecha yvavo'i, ipire sa'yju ha hogue hovy'ũ, arasa, hyepýpe pytã ha ipire sa'yju, hy'ahe'ẽ, hovy'ũ ha sa'yky, mbokaja, marrón ha hũ, mburukuja, ipire sa'yju ha hyepýpe hũ. Kota'ãngápe jahecha pakova, pytaju, sa'yky ha hũ. Ápe puhe'ẽ, pytaju ha hovy'ũ. Mérõ, sa'yju kangy, sa'yky ha marrón. Ápe jahecha mbokaja, pytaju ha hovy'ũ. Aratiku, hovy'ũ ha sa'yky. Ápe puhái, pytã, pytaju ha sa'yky. Ko'ág̃a ikatu jahecha ápe puhe'ẽ, hovy'ũ, hũ ha pytaju. Ápe pu'i he'ẽ, pytaju ha hovyky. Limón, pytaju ha hovy'ũ. Andai, pytaju ha hovy'ũ. Kota'ãngápe jahecha aratiku, sa'yky ha hũ. Mamone, sa'yju, pytaju ha hũ. Ananá, pytaju ha hovy'ũ. Ápe ikatu jahecha carambola, pytaju. Ápe puhái, pytaju
ha morotĩ. Gareporu, pytaju, morotĩ ha pytã. Ñande ka'andy rerakuéra he'i ko'ápe. Ñande ikatu ja'e ñandekóga rehegua. Nosotros podemos decir las cosas de nuestra chakra. Tacuare'ẽ, caña de azúcar. Caraguatá, manduí, abatí, mandyju. Ñamba'apo hag̃ua ñande rógape. Tarea para el hogar.